mynd through ketamine addiction. Mae pawb yn cael amser drwg, amser dywyll yn ei bywyd yna. Please welcome Charlie Sizzle Rena! Oh yeah, how are things going then? Yeah, really good, yeah. Really good. Obviously no cravings and things like that. Everything just seems to be going well. Just really focused on all the fighting and the training. Prevention rather than cure, isn't it? Definitely, yeah. 100%. Nervous, Lloyd? Nah. Hello fi ydi Charlie, dwi'n byw yn Llanfechan a dwi'n cwffio am PMA. Dwi just caru scrapio. Just keeps me clean, yeah. Keeps me well, so. Good to see you. What a surprise. O'n I mewn Tawelwch a few years back. O'n I mynd through ketamine addiction. Ond dwi'n 15 mis wan, clean one, so. Tŷ Penrhyn yn really bwysig. Dwi'n byw yn Tŷ Penrhyn am 9 mis. Ac, yeah, really helped helpu fi I like stay clean, yeah. Dwi'n methu bag yma, cos it's a heavy one. Pan dwi'n stepio I cage, dwi'n just feel at home sort of thing, yeah. Scrapio yn definitely safio bywyd fi, definitely. Age before beauty? Age before, yeah. I've soon got a kick. Pan o'n i'n ifanc, o'n i'n gwffio hyd, o'n i'n hogi drwg, pan o'n i'n oed y Charlie. Nes I jail pan o'n i'n 21, o'n i'n meddwl. Ond mae pawb yn cael amser drwg, amser dywyll yn ei bywyd yna. I dechrau fo, do'n i'm yn gwybod bod o'n wneud ketamine. Wedyn, nath y perthynas ni'n mynd lawr. O'n I prin yn siarad o'i gilydd. Oedd o byth yn ffonio fi. O'n I jyst yn gwffio fo'i gilydd. So, yeah. Oedd o'n greit drwg. I reil o'na. Paid yn neud y ket yn y tŷ yma. Wedyn, oedd Bebs a fi di weld fe pwydr gwyn yn llefydd dyna fod I gael pwydr gwyn. So gath o chydig o warnings gyda ni. Wedyn oedd rhaid I fi cicio fo allan. Gwydden am amser dywyll iawn sy'n I dweud I ddau yn ni. Ond ie, 2 fis ar hwnna ath o I ffwr. Ac ie, peth gorau nath o yn I bywyd.